شيخنا زيني غنيا شيخنا. يا شيخنا زيني غنيا شيخنا، شيخنا زيني غنيا شيخنا. شيخ المربي المرشد لروحكم شرواني عبدا بكري شيوخكم. يا شيخنا زيني غنيا شيخنا، يا شيخنا زيني غنيا شيخنا. يا شيخنا زيني غنيا شيخنا، شيخنا زيني غنيا شيخنا. شيخ المربي المرشد لروحكم شرواني عبدا بكري شيوخكم. يا شيخنا زيني غنيا شيخنا، يا شيخنا زيني غنيا شيخنا. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. Demikian seluruh kulawarga sidin, khusus kepada anak-anak sidin. Mudah-mudahan anak abah menjadi ganti, nah, untuk menerusakan perjuangan Abah Guru kita. على تلك النية وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء، يهتدي بهم كل ضال في هلك الظلم والجهلاء. واختار منهم الزهاد والحكماء والكرماء، وفضل منهم العارفين بالله والصفات والأسماء، وأذاقهم لذة المحبة، وأطلعهم حقيقة الأشياء من الأرض والسماء. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: إنما يخشى الله من عباده العلماء. قال سفيان بن عيينة رضي الله عنه: عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة. Alhamdulillah, di pagi hari ini, dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita dapat berkumpul bersama-sama di majelis yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala pada hari ini, sama-sama memperingati haulnya guru kita bersama, yaitu Alimul Allamah Asy-Syaikh Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Walaupun ibu-ibu sekalian, ulun tadapat pian ini nang nyata setahun sekali. Membaca manakib sini hanyar tadapat, tapi alhamdulillah saban tahun tadapat itu kada mengurangi daripada kecantikan pian masing-masing. Sasar batuha, sasar babungas. Inya ibu-ibu ada jua nang samakin sahari sakin bauyuh, ada jua. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu maandaki kepada hamba, ada nang saban tahun batambah uyuh, ada nang saban tahun itu batambah bungas. Nah, apalagi wahini zaman corona banyak nang bungas badudi. Nah, daur kai kehilangan kutang. Dikira nini maskar, sakalinya kutang nini. Habis kabawa kai. Di zaman wahini. Lalu ulun pernah tabaca itu catatan-catatan Datu Kalampayan. Zaman sidin bahari ada wabah. Bilanya kena, rabah langsung mati, harat pada corona. Di batang kena, di batang mati. Takana di pasar, di pasar mati. Itu bakas radiasi bom atom waktu tahun 45 menjalar ke tahun 48. Lalu catatan-catatan anak buah sidin ini mencatat ampun datu nang di atas. Kalau di suatu kampung itu ada wabah, kita nang di kampung itu jangan masuk ka situ, urang nang di situ jangan masuk ka wadah kita. Sama aja aturannya. Lalu bacaannya nini nang kadada. Lalu di antara catatannya itu ada halus tulisannya, rabit pulang karena 200 tahun umurnya, disimpani oleh Datu Jamaluddin Sungai Jingah. Di situ disebutkan barang siapa di suatu kampung itu ada wabah, nang mamatikan kah atau wabah nang mauyuhakan, lalu kita tu handak guring dalam wudu lalu bazikir. Zikirnya kada banyak, kalau pang 2000, 3000, kada. Sakawa kita. Jadi imbahnya guring, babaju baju putih, lalu batakbir, Allahu Akbar, tuntung, ah, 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 hu, ah, ah, hu, ah, ah, hu, ah. Sama lawan dizikir nasyid. Lalu imbahnya sudah mangantuk banar, hu, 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 hu. Jikalau turun bala pada malam itu, insya Allah kita disalamatakan Allah. Itu aja ampun datu bacaannya, dikit banar. Kalau pang 1000 kali batasbih ada. Lalu dalam petunjuknya imbah tuntung itu membaca, lalu handak mancis, bulih haja jua, kada apa-apa. Kadada larangan tuh untuk mancis, kada. Halus tulisannya kaya itu nah. Nang manulis tu bahari Angah Ilmi. Lalu turun timurun dipakai urang waktu musim kolera bahari. Jadi kalau di suatu daerah itu ada penyakit, kita jangan masuk. Urang inya jangan masuk wadah kita. Tapi wahini kada apa-apa lagi, pinanya sunyi aja. Bagus aja urang bamaskar, tahan jua wahin. Dan adalah Al-Arif Billah, Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani bin Al-Arif Billah, Haji Abdul Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Said bin Haji Abdullah bin Alimul Allamah Mufti Haji Muhammad Khalid bin Alimul Allamah Khalifah Haji Hasanuddin bin Maulana Muhammad Arsad Al-Banjari. Inya nang banyak di zuriat Kalampayan ini nang mangaluarakan nang alim ganal tu zuriat Jamaluddin Bakumpai. Sabab itu anak terakhir laki-laki, anak Datu Buat nang paling ganal itu Hafsah. Balaki urang Sungai Saleh. Jadi urang Sungai Saleh itu banyak keturunan situ. Ada Zainuddin di Martapura, sidin babini lawan di Amuntai, di Karias. Di situ banyak keturunan sidin. Di antara istimewanya ilmu daripada datu nang diturunakan sidin lawan anak sidin. Lalu anak sidin manurunakan lawan Tuan Guru Haji Abdus Somad Bakumpai. Tuan Guru Haji Abdus Somad Bakumpai ini datang ke Makkah, kamanakan sidin, yaitu Datu Jamal Sungai Jingah, sudah 35 tahun mengaji. Hanyar sidin datang. 6 tahun kemudian disuruh guru bulik. Eh, kanapa pian julak disuruh bulik? Maka jauhnya Indonesia lawan Saudi. Aku, jar sidin, nak ai, kada tahu. Boleh jadi aku ni pembungulnya. Gurunya kada kawa melajari lagi, suruh sidin bulik. Apa aku bungul banar? Kada percaya, jar Datu Jamal, ulun. Ulun datangi guru pian dulu. Imbah didapati paguruan, baapa garang lawan ikam? Sidin ni marina ulun. Ulun ni kamanakan. Ikam barapa tahun? Ujar Syekh Athaillah, ulun guru ai mangaji 35 dah. Sidin ini hanyar 6 tahun. Aku, jar sidin, menyuruh bulik, nini tuan guru, bukan santri. Bahkan marina ikam ini sudah kutawajuh, lamun sidin itu musyahadah, roh sidin kawa kuliling dunia. Ini wali ganal. Itu jadi kusuruh bulik, kusuruh maajar aja. Lalu sumbahyang subuh, sidin handak bulikan, perahu sudah mahadangi. Imbah Allahu Akbar, hilang. Imbah salam, beduduk pulang, ada ai. Datang di mana pian, julak? Anak murid pian nang disumbahyang di belakang pian ni melihati, ada nang babatal. Ya kanakan melihati, eh, kainya kadada lagi jar. Datu Jamal ni terus aja, kanapa garang ikam batakun? Aku sin manakala maangkat takbir dengan izin Allah Ta'ala, langsung jazab ilahiyah. Ditarik Allah Ta'ala rohani dan jasmani, tatinggal baju, sumbahyang di Baitul Makmur. Tajamnya tauhid urang bahari, mun kita di mana? Di galanggar aja gin kada sumbahyang, di rumah. Ini rata-rata urang bahari macam itu. Imbahnya sampai ke bab situ, ke bab tarekat, sebagaimana Datu Fatimah nang mangarang Parukunan. Sidin bila handak sumbahyang Zohor ka Makkah, banyak tukaran kena. Ditakuni urang, tang di mana pian ni? Di Makkah aja sin baluman asar, tang hari aja balum. Sudah batukar kasan pabukaan. Ngintu urang bahari. Amalannya sama aja ibu-ibu, nang bahari lawan wahini kada babeda. Bedanya nang bahari dunia kada modern, nang wahini modern. Itu aja amalannya. Sama itu-itu jua. Dan salah satu daripada amalan waliullah, tamasuk kita maitihi wali nang Syekh Abdul Qadir Jailani, Syekh Ahmad Ar-Rifai, itu kada sezaman lawan kita. Jauh. Nang nyaman itu ampun Guru Zaini, inya sezaman dan pengajiannya ada, kita mendangar. Syarat urang itu handak sukses di dalam baibadat, ujar Guru Zaini, jaga ini dulu. Panyakit batin. Sumbahyangnya kaya urang jua, puasanya kaya urang jua, nang di dalam dijaga. Lalu bersifatlah kita secara zahir itu ruhama'u bainahum. Kasih sayang. Han, makanya urang bahari ta bakasih sayangan, nini lawan kai, alhamdulillah, 20 anak. Maka bahari banyak anak, jarang urang bahari batiga anak, paling sedikit 12. Timbai tai salawar jadi. Sampai ka wahini jadi manusia nang beruntung, nang beriman. Ulun ada bisi pakaian, tapi sidin kawin di Padang, di Pariaman. Bebini di situ. Waktu sidin meninggal, anak 40. Turun ka cucu pulang labih 100. Sampai turun ka buyut. Jadi batahlil tu bahitung 400 medain sidin aja. Anak, cucu, buyut. Badingsanak lawan Tuan Guru Haji Muhammad Toha di Sungai Jingah. Itu kaka sidin, sidin paling akhir. Tuan Guru Sapat waktu meninggal anak 43 ikung. Jadi kada ngalih batahlil mencari urang. Lalu ulun bapander lawan Guru Zaini, Haji Udin, ikam parakkah rumah lawan sidin? Ujar urang bini sidin paling akhir, guru, Tuan Guru Sapat tu basubarangan gang lawan ulun. Cuba pang takuni, catat ikam lah, jar. Ini, ini, ini. Nggih. Sidin bila pukul 9, 10 tu duduk dalam panginangan, sidin menginang. Tuh. Menginang sidin, apa, Cuk? Jar sidin. Jar urang ulun sabuting aja batakun ni lawan pian. Apa? Jar sidin. Pian tu nang maharagu kai kaya mapa? Karena Abdurrahman Siddiq tu kan laki sidin. Aku ni, jar sidin, bini nang kaampat. Karena Tuan Guru Sapat tu bisukan nikah nang pertama, tangah hari nikah nang kadua, imbah asar nikah nang katiga, imbah isya nikah nang kaampat. Ampat ikung bini sidin. Kan, urang bahari bisi anak waktu sidin meninggal labih 40. Lamun aku padahakan, jar sidin, amun ikam kawa maamalakan jua, amalakan, kubariakan. Lamun ikam kada kawa, ya kada kawa ai, jar sidin. Karena anakku ni sing banyak, dalam kalambu tu basusun anak, satahun sikung, satahun sikung. Hanyar bini nang partama aja, kena bini nang kadua kaitu pulang. Jadi sakali batasmiah ampat jatah. Jadi mun sidin maninggal 40 labih wajar aja. Jaku adalah ni nang ganjil. Aku ni jua ai, jar sidin, kada bisa batakun. Cuma karena aku ni anak banyak, lalu takutan kai tu kalu pina sumbahyang tahajud itu tajajak kamih. Kamih bayi kan. Imbah sidin baudu, masuk ka kamar, langsung sumbahyang di udara. Jar urang kada di loteng lah nih. Bahari kada ada loteng rumahku, jar sidin. Aku juluk, jar sidin, ulun panjuluk, kalu pang ada nang tanda napa kah nang mahalangi, kada ada jua. Imbah jar sidin, Allahu Akbar, mangapung. Lapor ai lawan guru. Sudah, guru ai, ulun takunakan. Karena jar sidin, sidin banyak bisi anak. Takutan kalu tajajak najis, sumbahyang di udara. Nah, pas, jar sidin. Itulah makna taraki dan tanazul di dalam bab tasawuf. Suruh sidin itihi dulu, itihi. Sidin tuha, bini sidin nang terakhir tu meninggal 125. Ini tuha-tuha bini sidin, nang paling anum bini sidin meninggal 98, nang lainnya ratusan. Ulun takuni pulang, "Ni, pian ni panjang umur. Sidin di rumah haja. Apakah ada nang pian amalakan?" "Ada jua," jar sidin. "Amun hakun baca sedikit aja, lamunnya kada, kada ai. Imbahnya kita handak guring, baudu dulu." Inya tagatuk laki, kada apa lagi sudah baudu tu. Lalu maangkat takbir. Imbah maangkat takbir ini, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu, ya Allah, ya Hu. Sampai taguring, insya Allah dengan berkat zikir itu paling sedikit isin umur tu 90. Kadang-kadang labih. Umanya Guru Masdar, Sungai Tuan. 100 sudah umur, tajak surung tu nah, barat. Masih kawa sidin. Ya urang, apa ni bacaan pian? Kada papa kok bacaan, jar sidin. Manabas gawianku, jar sidin. Maangkat banih gawianku. Umur 85 kan uzur nusia. Sidin masih kawa maangkat banih tujuh blek. Amun kita 85 almarhum, kada hidup lagi. Adalah jar nang pian baca tu nah. Karena tiap-tiap jar nang seorang aulia Allah Ta'ala itu meninggal dunia, musti ada nang diwarisakannya untuk orang nang di belakang. Satahuku, jar sidin, kadada jua pang aku bacaan nang bahimat. Cuma bila handak guring, aku baca Ya Hayyu Ya Qayyum. Menurut petunjuknya itu 1000. Menurut gawianku kada bahitung lagi, aku kada kawa bahitung lagi mun sampai 1000 nitu, jar sidin, sabaca-bacanya aja. Alhamdulillah, Mulai aku lagi anum sin sampai ke tuha kada pernah garing. Nah, istimewa Tuhan mandak. Salismaan ya kada bisa. Tapi aku sin mun betanding makan lawan kakanakan tamanang aku. Aku banyak jua makan ja sidin. Lawan tutukan sebuting tu nah. Nya urang bahari macam di Brunei Darussalam kah, rajin ulun undangan ibu-ibu bekiau, mana barokok, mana manginang, nang mana-mana jar urang dasi ini. Ulun lihati, oh nang tuha-tuha menginang basusuran. Mbah tuntung itu melikit pulang ka rokok, oh kaduaan rokok sini. Jar urang napa jadi menginang sini. Inya ada sirih, sirihnya habang. Nah, bilanya sidin menginang nitu, samalaman penuh kita kada guring, ada nang digawi, kada mengantuk dan darah kada mau naik. Kan itu urang bahari. Ini urangnya di Brunei itu sama aja lawan kita. Di Sarawak sama aja jua lawan kita. Kita tak betakon di mana toilet, jar kan bahasa ini. Oh, jamban, jarnya di situ. Jamban nyambat, kurang apa lawan kita. Dan banyak jua zuriat Datu Kalampayan. Karena di Brunei itu ading Datu Guat Abdul Latif diislamakan Datu, alim, babini di Brunei. Dapat Ahmad, Ahmad ini kawin, dapat anak kawin lawan Tosin. Tosin itu ading Abdus Somad Bakumpai. Dapat anak di Kampung Segon, Haji Yusuf Segon. Tapi bubuhan tu bila haul di Bakumpai datangan barataan. Itu nah ada zuriat Kalampayan. Cuma kehidupan orang di situ lebih tinggi daripada kita. Sesuai lawan keadaan negaranya. Apang ulun beisukan waktu di Brunei bejalan, betulis rumah makan Padang, takuni ya mahajinya. Oh, mahaji pian orang Padang kah? Di Pariaman kah, yang di Padang, Padang Sumateranya kah? Kada, di sini aku orang Padang. Di Padang mana? Padang Batung. Orang Padang Batung gitu, ibu bujur jua ya. Lawas lah Joko pian sini, 60 tahun di sini. Lamun ikam bagawi di sini, di sini dimakan di sini pas-pasan. Nasi bungkus itu 100.000 sebungkus. Mun dihitung duit kita, taganya ngaran orang hidup di situ, keperluan di situ kada apa-apa. Sudah kebiasaan. Dan adalah guru kita bersama Syekh Haji Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Nama asli kecil adalah Kusairi. Maka sejak termasuk sidin itu seseorang yang mahfuz, sesuatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang yang dipilih dan ditentukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena jar uma sidin waktu mangarang kitab ini nah, arwah Haji Irsad, aku sata jar Guru Zaini kada tahu, aku lagi halus. Ikam datangi mama di dapur, bawaakan catatan, mbah ditakuni kaini, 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 ini jadi kawa disusun. Lamun kita jar sidin menyusun sorong kalau salah. Lalu pada waktu itu sidin bakisah, waktu aku jar sidin melahirakan anakku si Anang ini, aku sudah bukah dari karaton ka Tunggulirang, karena karaton waktu itu sudah dimasuki Jepang. Lalu Jepang maharu mangguguri bom di jambatan Sudimampir. Urang bajual baras kadada, bajual napa-napa kadada lawan Jepang. Sampai-sampai aku, jar sidin, 7 hari makan punggur pisang. Punggur pisang nang di bawahnya, maka buahnya kurang labih. Punggurnya nitu ja mun kadada dimakan, napa lagi nang dimakan? Di kampung habis sudah pisang tabangi urang. Kada sampat tapikir, ujar uma sidin, aku ulun si Anang ni nang lahir, dilihati biru awak. Aku itihi, jar sidin, masih ada hinak. Hidup ja pang sidin anakku ni. Datang Tuan Jiadu, itu abah kai daripada Guru Haji Husin Qadri. Ngaran sidin Haji Abdurrahman. Haji Abdurrahman ni uma sidin Inggris. Jadi orang bule sidin itu. Makanya bubuhan situ kan baik-baik rupa. Padatuannya nitu orang Inggris. Melihat lawan Guru Zaini, "Napa ikam gani dapat anak kah?" "Inggih, Guru ai." "Mbah dimapa nyusui?" Dunia kaini diambil sidin, isap sidin. Sunyi, jar uma sidin, si Anang ni guring kah, mati kah, hidup kah, aku kada tahu lagi. Aku membawa diriku sorong lucut. Sudah setengah bulan, aku tarik tangan tu. Sakalinya di ujung jari ni keluar banyu susu. Nah, ini khawariqul adat bagi seorang nang wali. Jadi mulai lagi halus jua wali itu ada tanda-tanda. Nang kaya urang kita jua tah, ibarat badagang, lancar badagang. Jadi kawa dihitung nih bilanya sudah tuha nih sugih, kan kawa dihitung kalo. Urang wali nang ini cerdas, julungi kitab ini kawa, kemungkinan urang ni jadi urang besar. Kawa ditangguh, ada nang pina uyuh haja sakali diitihi, garing kah pian kada, bajualan pang kada jua, oh sakalinya kakurangan vitamin D, kakurangan duit, garing jua. Kan manusia ni macam-macam. Maka meskipun kehidupan kedua orang tua beliau itu sangat lemah, sidin ni dibimbing oleh nini sidin, Nini Salbiah. Nini Salbiah ni orangnya maju. Imbahnya sidin duduk tu nah, ulun sempat tadapat lagi kekanakan. Sidin belebisukan tu basulungkoi jalan naik ke rumah urang, ketok, duit, ketok pulang situ, duit. Sidin kada begawi. Kalau pang behinip di rumah datangan urang membawakan duit, kada. Ka pahumaan sidin duduk di pahumaan. Sebelum ka pahumaan itu kena imbah subuh diketoki sidin rumah nang janda-janda nih, kasan ulanja, jar sidin. Urangnya kada begawi. Kan jadi nang ngaran aulia Allah Ta'ala itu banyak nang khawariqul adat. Karena Abdullah bin Mubarak itu seorang aulia Allah Ta'ala nang masyhur zaman itu. Urang mangaji dulu sidin, mun kada seilmu kada umpat mangaji. Sidin sakali maajar tu ratusan ribu urangnya, Abdullah bin Mubarak tu. Datang urang lawan sidin, "Bujur kah guru, pian ni kada badoka lagi?" "Iih," jar sidin. "Kanapa guru?" "Lamun aku badoka," jar sidin, "Allah Ta'ala tu tuli." Tingginya ilmu sidin tah. Jadi nang murid sidin, "Jangan umpat," jar sidin. "Aku aja." "Kanapa pian jadi kada manarapakan doa? Maka Nabi menyuruh, nang ud'uni astajib lakum, itu kasan ikam. Nang kasan aku kada. Aku kada badoa," jar sidin. Jumlahnya aku kada badoa ini, sidin, 40 tahun. Dibisiki sidin pulang oleh nang murid, coba pang guru diungkai-ungkai ilmunya nih, nang kada sing doaan nih. Nah, jar sidin, aku kada berdoa lagi kepada Allah Ta'ala 40 tahun, garetek hatiku tuh handak kabul. Nah, cucuk kalau handaknya itu, lamun kita latat kelambu, kena perepen, kada sing kabulan jua, timbul utang babanyak. Kada kawa dipikirakan. Lalu sidin tulak haji. Di perjalanan haji, melihat seseorang janda mencari sampah. Ayam buruk dibuatinya, nasi nang sudah basi, rote sudah basi, ada apa jar sidin nih? Dikiau sidin, urang mana ikam? Ulun ni, Tuan Syekh, urang Basroh. Ah, ini haram jar sidin. Bangkai-bangkai ni lawan ulun halal, lawan pian nang haram. Ah, kanapa jar sidin? Pian kawa menukar, ulun tiga anak yatim kelaparan, kada kawa memberi makani, terpaksa mencari di padang sampah. Oh, kaini pang jar sidin. Tinggali sidin duit. Aku kada jadi sin tulak haji. Duitnya kubariakan situ aja. Bemimpi seorang aulia Allah Ta'ala, tahun itu nang diterima haji oleh Tuhan, sidin sikung. Dan sidin sikung ni membawa kawa 70.000 daripada kealiman sidin. Tulak aku jar sidin nang kedua, inya gawian wali ini banyak khawariqul adat, menyalahi adat orang banyak. Guring pulang aku sidin di Hijir Ismail, tadapat Rasulullah. Wahai Abdullah bin Mubarak, ikam bulik ke negeri Basrah. Di negeri Basrah tu ada tokoh Majusi nang agama bejuluk tuh. Padahakan aku bekirim salam. Inya itu ahli surga. Bah, jar Abdullah bin Mubarak bapikir kepala pulang, aku di mana lurungnya? Guring pulang aku jar sidin nang kedua, kaitu pulang. Sampai guring nang ketiga, salalu aku jar sidin tapuada aja sudah. Bulik ke kampung. Pagi-pagi jar sidin kucari ke kampung. Adakah urang bangaran Bahram Al-Majusi di kampung ikam? Oh, ujar urang, itu tokoh agama, mah kita ketumuinya. Itu tokoh di Yahudi, di agama Majusi. Aku bari salam, inya menyahut. Jar sidin, ikam ialah Bahram Al-Majusi? Iih, Bahram ngaranku, agamaku agama Majusi. Aku ni termasuk urang nang alim. Adalah ikam berbuat baik lawan Tuhan? Nah, ujar Bahram Majusi, kaya ini, wahai Abdullah bin Mubarak, ikam betakun lawan aku, adakah ikam berbuat baik? Di dalam agamaku tu nah baik, agama ikam belum tentu. Dan dalam agama ikam itu bagus banar, dalam agamaku belum tentu. Karena seluruh agama itu benar menurut penganutnya masing-masing. Ih, bujur jua jar sidin. Kesahakan pang lawan aku sidin, handak mencucukakan mimpi nang bahwa Rasulullah itu bekirim salam. Aku ini nya bisi anak bini-bini. Waktu aku bepengantenan, aku kiau seluruh negeri. Aku sediakan minuman nang tope mereng itu, sapanggal kampung maukan. Nah, jar sidin, lain ini. Terusakan jar sidin, adakah lagi? Ada lagi. Anakku ni bini-bini baik banar rupa. Hingga urang badatang, kukawinakan lawan disanaknya. Nah, babangat pulang jar sidin ini. Gila, anu salahnya. Imbah nang katiga, ada urang nang badatang sidin lawan anakku. Aku indah, kukawini sorong. Nah, ganap lalu jar sidin ini mauknya. Di mana sidin nang pas lawan Nabi? Lalu pada malam pertama, si bini-bini tadi umpat mencari api gasan bemasak. Kuiringi, jar Abdullah bin Mubarak, jar Bahram, "Ma, adakah bisi nang dimakan?" "Demi Allah, nakai, kadada. Minta pang pian lawan Bahram Al-Majusi, supan aku nakai di hadapan Allah Ta'ala, di hadapan Rasulullah, bahwa meminta nang berlainan agama." Tagugah hati Bahram Al-Majusi ini. Maka urang nang dielangin ini pulang, urang hanyar kawin, han. Maklum aja kan nang ngaran urang hanyar kawin. Digandah malam, manjurakan api nitu aja. Mandam dulu aku, jar sidin. Lalu jar nang anak, "Wahai anakku, jikalau rezeki kita lawan Allah Ta'ala tu masih ada, kita ni kada mati kelaparan." Dihintipakan oleh Abdullah bin Mubarak, sakalinya nang dijarang ni batu. Mangguraknya, "Sudah masak kah, Ma?" "Balum, nakai, lagi." Bulik, jar Bahram Al-Majusi, "Aku mencariakan makanan." Dan urangnya tabujur jua bagus. Kan, mun urang kita, mana hanyar kawin, mana baduit, ih, kan ya kau melayani nang kaya itu pang. Ini masuk urang bahari banar. Maka mun urang nang hanyar kawin nih, hiih haja, kada kawa dipender-pender lagi. Kan, ujar urang wahini napa? Siang jadi kenangan, malam pun jadi impian. Itu kan urang hanyar kawin. Karena dunia kita wahini kan dunia persaingan. Kan, bawa pintaran. Jadi cucuk aja, nang kaya tambah kaya, nang miskin tambah miskin, nang bungul tambah tambuk. Ya dunia kita wahini. Sampai ke rumah, jar sidin, kubawakan semua. Selimput musim dingin, makanan. "Ikam ni siapa?" ujar nang dibari. "Aku ini Bahram Al-Majusi, ketua Majelis Ulama Majusi. Banyak terima kasih ya lah aku." Sumbahyang, jar nang babini ini, aku dua rakaat sujud syukur. Rasulullah mesam aja lawan aku, sidin. Datang Abdullah bin Mubarak, dikesahakannya, nang pertama luput, inya nurut agama ikam, nang kadua luput, nang katiga tambah luput. Kalu-kalu nang kaampat ni bujur, nah, ada persamaan antara Majusi lawan Islam. Coba pang, jar sidin, kesahkan. Manakala aku melihat inya dalam keadaan kesusahan itu, musim dingin, selimut kutukarakan, hambal, parabut dapur, karena urangnya susah, bisi panci sebuah aja, gasan bamasak. Pabasir, ini habar gembira, jar sidin. Dalam agamaku baik, dalam agama ikam baik. Aku tulak haji, jar sidin, barabah di Hijir Ismail. Diperintah oleh Rasulullah bulik ke negeri Basrah, dapati ikam. Ikam ni ahli surga. Bingung ai inya, ahli surga lah aku, jar. Patuhlah aku lawan Nabi ikam. Ujar Abdullah bin Mubarak, patuh kada patuh, nabiku bakirim salam. Lamun bujur nabi ikam tu patuh lawan aku, matiakan aja aku. Imbah tuntung baucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, rabah meninggal. Lalu jar Abdullah bin Mubarak, aku nang mangapan, aku nang mandii, aku nyumbahyangakan, aku nang membuat ka lubang. Pada dasarnya kafir lah, Tuhan menghendaki. Oleh sebab itu, ujar Athaillah Al-Iskandari di dalam kitab Al-Hikam, sawabiqul himam la tahriku aswarul aqdar. Kesungguhan seseorang kada bisa meraih untung, kada bisa menolak malang, melainkan la tahriku aswarul aqdar, kada bisa menembus daripada kadar Allah Ta'ala. Itu perlunya kita berdoa. Kaya apa aja, ibu-ibu, kita ini dapat musibah, mesti doa. Doa itu ada hubungan batin kita kepada Allah. Ini mana sudah susah, berdoa kada, bamamai saban hari, anu, tuli kai kena mamai. Itu kehidupan kita wahini, kada madahakan, tapi nyata dah. Urang bahari datang lawan arwah tuan guru. Kunci ini kan ulun mingkuti, banyak tamu guru aja, buka aja. Duduk orang tuh. Ada apa? Arwah tuan guru itu sidin menghadapi, kaya apa aja manusia itu datang tetap dihadapi. Kadang-kadang datang kada berjilbab, baju singlet tuh kelihatan, nah, tali kopling. Duduk di hadapan tuan guru, kalu pang sidin apa, tunduk kah? Kada. Habar apa? Ini, ini, boleh. Kanapa minta banyu? Ulun laki ulun pamamaian. Mandam sidin. Kaya ini aja, jar sidin. Lamun laki cagar bamamai, tinggalakan dahulu. Jadi darah tu dingin. Lamun balawan kena kada bagus, jar sidin. Amalannya aja, guru ai, sakira imbah ulun baca inya ampih bamamai, bapicik kapala jua sidin nah. Napa nang dijulung nang dibacakan ampih. Jadi ulun ni nyurungi banyu, Bu, silahkan, yang pian minum. Dari mana, jar Ibu? Dari Bali, jar sidin. Di Kalungkung. Dua kalimat aja sidin bari tu. Ulun guru lah umpat mencatat jua kalu umur ulun panjang pada pian. Boleh aja, jar sidin. Kalu laki kah, bini kah, laki kah pamamaian, bini nang baca, atau kena nang bini pamamaian, laki nang membaca. Itihi gin muhanya tu nah. Maka bini maitihi muha laki kan, atau nang laki maitihi muha bini. Tarik napas. Hu Allah, hakikat manarik segala nafsunya nang kada bagus, insya Allah ampih pamamaian. Karena ilmu pamamaian ni ngalih, ibu-ibu ai. Urang datang lawan Nabi, "Ya Rasulullah, hidup ulun kaini, kaini, kaini nah. Kaya apa supaya baik?" "La taghdab, jangan pamamaian nyawa," jar sidin. Karena pamamaian ini kan maubah ka utak. Lalu handak bapender alif, tasambat ba. Imbah tuntung ditulisakan itu, urangnya kada bisa pulang baca huruf Arab, tulisakannya huruf Latin. Bawa, jar sidin, 100 hari ikam maamalakan. Lebih 100 hari datang, bukai pulang, "Ah, ibu yang dulu kan?" "Iya," jar sidin. Sakalinya tang haji, dua laki bini, kan rupanya ampih pamamaian. Tapi mun lalakian tu ada jua pang nang supaya bini jangan pamamaian tah. Kai tu maasi banar, kainya tuli. Ada kalau ini bang. Apa jar nini lo kau kan kainya tuli sudah. Mbah nini bamamai, ha? Ya kai. Dan salah satu daripada kehidupan Guru Zaini ini manakib nini nah ada dabitannya Irsyad bahari kan uma sidin nang amalan nang kada usah dibuat kata sidin tulis saja. Apabila seseorang jar sidin di dalam hidup rumah tangga ditimpa Allah Ta'ala kasusahan terus, nang nyaman bilang kada kawa dihitungi, tatap imbah bausaha ini luput, bausaha ini luput, jangan mambujung, nang ada habis. Duduklah ikam jar sidin di tangah malam di atas sotoh. Inya Makkah tu kan sotoh, wadah kita loteng. Karena itu Siti Aisyah batakun lawan Rasulullah, "Ya Rasulullah, dimapa badoa tu jar supaya kabul, sukses?" Siti Aisyah menjawab apa? Rasulullah menjawab, "Carilah wahai Aisyah tempat antara ikam lawan langit itu tidak ada halatan." Jadi kan langit babujuran dah. Bangun kita tamalam pukul 4 berdoa. Assalamualaikum fis sama, assalamualaikum fil ardi. Hanyar berdoa ini, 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 walhamdulillahirabbil alamin, masuk ai ke rumah. Cuma syaratnya di luar itu kebanyakan diberikan Allah Ta'ala dahulu ketenangan batin. Ini bila batin tenang nyaman aja. Biarnya nang kada tenang batin, biar duit nang banyak kada kawa gunakan jua. Dan di dalam usia kurang lebih 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di Madrasah Kampung Karaton Martapura selama 2 tahun. Umur 7 tahun Guru Zaini ini sudah hafal Quran. Memang orangnya cerdas. Cerdas sidin. Kemudian meneruskan ke Darussalam. Darussalam belum ada lagi nang di pinggir banyu itu, masih di Pasayangan, di tengah jalan. Sampai tamat dan tidak pernah sekolah SD. Dan guru-guru beliau adalah yaitu Guru Muhammad Zaini Umar. Ini waro banar orangnya. Guru Zaini Umar ini bisa tadapat lawan ulun. Sidin bajalan kada bisa mintu-mintu. Assalamualaikum. Hah? Kada aku melihat di muha sidin. Sidin bajalan batunduk. Karimut, karimut muntung sidin. Mulai di rumah sidin ke masjid, bulik ke masjid, sahatam Quran. Urang bahari, mun kita wahini, tulak ke masjid, bulik ke masjid, dua hatam, hafal komik. Imbah sore nang dibaca nah, sing pae-pae. Bubuhan dunia silat. Ada urangnya nang kaya itu di kampung ulun, sakali manyewa komik itu babungkalang. Jar urang, "Gasan apa pian nini?" "Aku bajual jaring," jar sidin. "Jadi imbah habis jaring nini aku kabanyakan mambawa, aku buat di sini." Katuju banar bubuhan mambaca. "Paham lah," jar urang, "pian urusan nini?" "Paham ai," jar sidin, "aku." Itu musti sidin itu asmara Kopeng Ho. Ngitu dibaca sidin. Umpat mangaji lawan Guru Seman. Jar urang, "Pian umpat Guru Seman Muli aja." Baiknya duduk. Nah, ada urang hanyar, jar sidin. Katuju mambaca komik. "Tobat dulu, jangan baca komik. Hanyar mangaji di unda," jar. Kan jar urang kasap, tahuan sidin. Bakul bisi komik. Dan Guru Abdul Muiz. dan Guru Sulaiman, dan Guru Haji Abdul Hamid Husin. Guru Abdul Hamid Husin ini agak modern pahaman sidin, sidin kakanakan bahasa Inggris boleh aja sidin, aja belajar. Kalu-kalu kena tapakai. Tapi imbah bahari ulun belajar, ulun paanumnya, jangan apa bah pian umpat belajar bahasa Inggris. Aku ngalih kena jan istilah-istilah asing, pidato di Suriah, sidin Suriah NU. Belajar jua sidin. Dan Guru Haji Muhammad Mahali Abdul Qadir diam di dalam regol situ teh. Dan Guru Muhammad Zaini, dan Guru Rafi'i, dan Guru Sahran. Nah, Guru Sahran ini nang lucu. Sidin anu guru bacakan ulun malam ini Mi'raj imbah magrib, insya Allah bawakan sidin dardirnya. Datang pulang nang lain, ini guru bulan Rajab maambil barkat pian membacakan Mi'raj limbah Isya, insya Allah bacakan sidin pulang. Datang pulang urang limbah Isya sampai pukul 2. Tatap dibacakan sidin. Cuma urang bahari nang dibacakan ini kada nang mangantuknya, guringan. Sama kita jua. Cuma tetap dibaca sidin. Jadi kalau kita, ibu-ibu, handak melihat gawian Allah Ta'ala kepada walinya, jangan maambil nang di muntung ini, ini lisanul maqal ada dalam kitab, lisanul halnya nitu nah. Ulun bahari Guru Zaini itu handak belang ke wadah ayah, cuma pukul 3. Sidin belang tu pukul 3 malam. Arwah Guru Zaini itu, jadi jar arwah ayah, "Kam jangan bulik nang ai, masak dulu nasi samin, Zaini handak ke sini." "Inggih," jar. Tepat jam 3 ada di muhara lawang saja. Imbah dibukakan lawang, "Duduk pian guru." "Kai mana?" "Di kamar lagi," jar burit. Duduk sidin, sabuting kalimat kadada nang kaluar, ini itu sebagainya. Timbul, "Inggih, iya ta, pas saja." Bahasa apa ini? Kada babunyi, timbul, "Inggih, pas saja," jar. Imbah tuntung sidin bulik, "Anjurakan nang ai ka karatun lah," jar. Anjurakannya hanyar ulun bulik ka rumah. "Nah, lamun ikam panjang umur," jar sidin, "umur ada, ilmunya ada, tadapat ikam aulia Allah Ta'ala nang bapander kada cuma badiaman aja." Nah, macam di gambar di Bangil ta. Arwah guru, Guru Saman Mulia, Guru Zaini, nang Guru Saman tu, nah. Kadada kalimat apa-apa nang dipander, sabuting kalimat kadada, dudukan aja. Cuma, "Inggih, pas ta," jar. Di mana jua kalam ini jadi pas nih? Takun ya sidin. Kalau ikam panjang umur, jar sidin, tahu ilmunya, maamalakan, ya kaya itu hasilnya. Disuruh makan aja sudah siap, sediakan. Sidin tu makan kada bisa pisah kambing. Jadi kambing tu enam macam, tujuh macam masakannya kambing semuaan. Imbah sidin basuh tangan, duduk. Ya, silahkan. 2 menit. Pokok apa 2 menit ini kada makan. Imbahnya sampai jam 9, bismillah. Jadi seluruh tamu-tamu sidin nang di luar tu makanan dulu. Sidin mulai, sudah tuntung makan sidin, tamu bulikan. Ulun handak bulik jua. Iya, iya, jar. Tiap kalian ulun nyadiakan makan lawan pian, pian tu hingga menit jam. 2 menit lagi. 3 menit. Tepat pukul 9 malam mak sidin tu makan. Nah, kaini nang ai, jar sidin. Apabila ikam sudah kena tuha dan melihat hal nang macam ini, Seseorang aulia Allah Ta'ala itu makan pun ada aturan waktu. Karena bilanya jamaah aulia Allah Ta'ala tu makanan bajamaah, ada nang tahu di sikung bosnya nang ahli waktu nini, madat itu turun. Laki-laki kah, bini-bini kah? Apabila madat itu turun, tabuka hijab, masuk surga bi ghairi hisab. Kada ngalih kalu amalannya. Cuma munting waktunya pang, pak sidin duduk 8.30, parut gelorokan, nah iya. Daur banar. Sidin bilanya duduk, besurban. Rapi. Maambil pulang kaspel. Handak saruan kah pian, Bah? Kada, aku handak makan. Kam tahulah, jar sidin, mulai nang sugih konglomerat sampai nang urang jalanan makan kalu diurusnya. Kanapa kada disyukuri? Lalu sidin tu batuntung makan, hanyar istirahat, barokok, banyu. Di situlah, jar sidin, madat turun. Makanya di dalam zikir sasaman, madat, madat, madat. Nah, itu. Lamun madat itu tabulujur turun, kita hadir di situ, bacaan kita pina kada pas, amal kita kada pas, dimasukkan jua oleh Allah Ta'ala ka golongan orang-orang nang wali. Itu madat, coba-cobakan pian makan lawan kai, kena dulu kai, bah jar kai, aku datang di pahumaan lapar. Lawan almarhum Habib Soleh Tanggul. Bisa jua ulun ke situ. Miring ayah. Habib Soleh ni mah datang lo merangkul aja. Njulungi banyu. Makan dulu ya, jar sidin, baru pulang. Tepat waktunya. Jadi jar arwah ayah waktu garing kutakuni, nangapa garang yah amalan nang mudah, hasilnya ganal, ibarat duit ya hajong dolar. Kanapa ikam batakun itu? Sebab jurang ulun kada tahu ilmunya. Kalu kita cen bakarubut makan lawan guru-guru besar, habaib-habaib nang aulia Allah Ta'ala, panjangi waktunya, madat itu lakas turun. Aturan kita makan nih sekitar setengah jam. Lalu urang wali-wali itu penderan inya supaya sejam, supaya madat ini pas turunnya. Bilanya pas turunnya itu, masuk surga bi ghairi hisab. Sedikit banar amalannya. Arwah Guru Zaini bila sudah basusun, sidin badiri dulu, rokok, muhara jendela. Pas, ya dulu kan. Bismillahirrahmanirrahim. Batuntung, basuh tangan, hanyar barokok. Napa jar anu guru mampasakan madat. Karena madat tu dipinta, madat, madat, madat. Kita berzikir saman. Kada yang paham kada dipinta gugur sorongan. Itu kasturi nang gugur sorongan. Mun madat nitu mun kada diikhtiari bujur. Arwah Mbah Malik Purwokerto. Sidin meninggal 128. Sampat ulun bimbe makan lawan sidin. Sidin waktu bimbe makan tu kaitu nah. Kada kawa lagi duduk, burit kadada lagi. Katuhaan. Lawan jam aja sidin. Dikautiakan sidin menghormati tamu. Mbah Mangli, Yong Kiai Mangli. Sidin sudah tuntung, diambilakan simpang, tangan kita ni dibasuhiakan sidin. Karena ikam datang ke rumahku ini, jar sidin, madat turun. Itu orang bahari. Mun kita kada kawa lagi pang umpat nang kaitu, ilmu madatnya kadada, parut lapar, apalagi saruan. Pokok satunya tuntungan. Tuan gurunya kada makan, sakali makan kaluaran setengah main, dianya kolak makanannya. Napa ada guru mbah melihat handak berzikir kada jadi. Jadi ya karena kan sudah guru aja, seadanya aja kita berzikir, zikirnya dua talu kali, parut lapar, il il ilalah. Ya. Apa makanannya kolak. Madat ini nang ngalih. Ulun batakun, tujuh ikung wali nang dialangi. Kisah nitu. Kenapa ikam batakun itu jar? Jar urang ulun pernah marina ulun bakisah, saenteng-enteng ilmu kawalian nang diturunkan Allah Ta'ala kepada umat Nabi Muhammad, al-madad. Guru Zaini tembah sidin dulu makan, lo banyak ai urang maambil barkat. Menunggu madatnya itu turun. Habib Basiri, Arwah Angah Ilmi, itu urang bahari. Dan di Guru Haji Husin Dahlan, guru sidin jua, Guru Salman Yusuf, almarhum Tuan Guru Haji Syahrani, dan Guru Haji Husin Kadri. Nah, Guru Haji Husin Kadri ini handak makan aja besurban jua sidin. Itu. Mbah Dewan, guru silahkan. Kena dulu sidin, jam sidin nang batarikan itu napas jar sidin. Itu mampasakan madat. Jadi lamun kita kawa ibu-ibu maatur jam itu nah sampai ke akhir umur, insya Allah ditulung oleh Allah Ta'ala masuk surga bighairi hisab. Pian jua nentukan waktunya. Makanya bisukan pukul 9 tepat. Macam obat. Macam urang baobat tepat kalau waktunya. Lalu kena jam 2 malam pukul 9, inggan 3 tahun aja tah ibu-ibu pian mahirakan itu baatur, ini sudah beda. Ujar Arwah Habib Soleh, sudah beda ini. Diganti Allah Ta'ala dengan hatar Rubbani. Bila diganti Allah Ta'ala dengan hatar Rubbani, kita kada katuju lagi bapander. Bacaan. Lamun nang masih haja katuju bapander, itu balum dapat napa-napa lagi. Ikam tahulah, napa jar nini, nini kada pamander. Anu nih, wahini dunia rame. Kenapa si anu tuh babini anum? Nah, itu nang dipadahakan. Ibu tambah badaur banar. Lawan ulun pernah wadah Kiai Ali Maksum di Karapiak. Bembe sidin makan, sidin melihat jam jua. Lah jua madat nang dihadang ni. Diambil sidin tujuh bigi. Dihingut sidin. Buat di muntung. Tuntung tujuh bigi itu hanyar banyu dingin. Pas sidin waktunya hanyar makan. Jawab apa Pak Kiai hikmatnya? Aku dilajari senelih guruku dan dilajari oleh abahku. Abah sidin meninggal 107. Tuha abah sidin yang guru Lasam. Presiden sendiri bilang bembe makan dua sidin. Kada mempersilahkan sidin, mun kada pas. Maambil tujuh bigi. Ya apa nang tujuh bigi yang dibaca nih? Mbah tuntung, Pak Kiai, bolehkah saya ikut tahu apa jar sidin? Sampian tu maambil tujuh biji, lalu makan, tapi pian tiup lawan napas, betul jar sidin. Supaya kita jangan panggaringan, supaya kita tu bawirid tekun. Bacaannya, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallau mujrimin. Itu aja jar sidin aku amalakan. Aku kada pernah garing, jar sidin. Garingku ni garing tuha, 90. Itu aja jar sidin. Nang, makanya jua urang bahari, wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum. Tujuh biji nasi itu ditiupi, niup jangan lawan muntung, lawan hidung. Taguk, langsung banyu. Berapa ikung ulun melihat tuan guru, tuan gurunya matinya kada garing. Dasar gagah. Karena kada apa-apa pang ibu, kita ini tuhaan sudah. Yang di majlis sini 60 sudah umuran. Ulun aja 71 sudah. Kan? Parak pamutihan jua sudah. Dan guru beliau bidang suluk adalah Alim Al-Alamah Tuan Guru Haji Sarwani Abdan dan Kiai Palak Bogor dan Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Ini sanad-sanad nang pernah diterima oleh Guru Zaini lawan guru-guru sidin. Arwah Guru Zaini sendiri tarancak ulun makanan lawan sidin. Sini bandak uyah. Bandak itu nasi, mbahnya tiup sidin. Tuh, makan. Khasiatnya napa? Awak kita itu kuat, kada panggaringan, dan ininya nakas itu tajam. Hati kita ke Tuhan itu tajam. Karena isinya itu zikrullah semuaan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur kita dalam berbuat taat. Diberikan Allah Ta'ala kita husnul khatimah indal maut dan masuk surga bi ghairi hisab. Ala hazihi niyat. Al-Fatihah. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah. Ya Syaikhana Zaini Ghani, ya Syaikhana, ya Syaikhana Zaini Ghani, ya Syaikhana. Syaikhil Murabbil Mursyidi li ruhikum Syarwani Abdan Banjari syuyukhikum. Ya Syaikhana Zaini Ghani, ya Syaikhana.